Uaisei, me a ungil sils el mo er a rokui el chad el orrenges a radio er chelecha el taem. Kede mlo ngeltengat el mo sebeched el ngka el rubak el kuk mei obengked. Ka kid a Sadoi a mla kora telkib el di di me a lek bok, kede kmal dodengelii el chad e Sadoi, me betok el chad a medengelii er a klunged el mer tirke el mlechell er a uchei er a 1960 el chad e medengelii, di kumes tirke el mlechell er a 1960 el mei, el chad a diak el sal medengelii, ngka me di mo telkib el, ngkang a diak kudengei el uase ngka a medengei el oba dui. Ng ngar er ngii a diall el oba er a Beliliou el louch. Me ng uaisei, kede medengei el uase, se a chad er a Belau sel dengar er a seked e kede mekedongii a sel diall a chad. Me ngka briefly ng ua ikel lolekoi a Sadoi el uase ng mle ngar er a bab el chad er a government el mle minister, e mle kemanget el governor er a Beliliou, dirrek el mle speaker er a Beliliou. E ngka el rubak a kudengelii el ng we go back. Ng locha ngar er a 1970 el me a uriul e ak mlo medengelii. Ngka a mlo keroul er a Guam, me ng dimlak sal medengelii, ng di mla chad er a Beliliou. Ng di Sadoi a kuleker er ngii er chelechang el uase, ole ka bo mo ouchais er sel taem er a ki kora chelebacheb, holding er kau. E tirka el ngike el ngelekem sechal me ngka el mad el sar a kmal mekekerei e remurt er a chelechol. E a kuker er kau el uase, ole kau kemiu el kera mei er a chelebacheb me ke kiei. E kuluchais er ngak el uase, ng ngar er ngii a sel taem e Sadoi e kemam a mle active el ulemuchel er a sel uldasu er a Belau, oldubech er a Belau er a mengikiid er a Belau er a mekikiongel, tia el tekoi er a environment. Sei kid me a sel mle stop er sel tank er a cheluch el mle kirel el mo er a Ngerchelong. E dirrek el oldubech er a Belau el mo dokurits. Ng ngar er ngii a chad er kemam el tia beluad a movement a ngklel. Ngka el Jackson a mle chad er sei, merekong e mo er a chelebacheb me ng kiei me te oderchak a, le ak mle chairman er kemam, me se ka bo desa ngka el chad el uase, ngka ngera mla choitii a beluu e mo er a chelebacheb me ng kiei. E ng ouchais er ngak, e uase tia el uldesued er a environment er a melisiich er a tia el lukel a klengar er kid a kired el ochotii er a omeruul. Me ng instead er a kiei er Oreor el March, e melim a kohi, e mengakal er a ngebard me aika el rokui, e omes a katsudo ngar er a ikel oltekoi er a omilil, ak mo ochotii el uaseng. Me ng kulemekeroul a uel, e milengetmokl er tia el chelebacheb. El melisiich er sei kid me tirke el diak lodengelii, ak locha medengei el uase ka dirrek el diak modengelii sel reaction ngka el chad. Me ng ka di msbedak er a el uase kau ke mlechell er a Beliliou, mle keroul er a Beliliou, mle tela er kim e mo er a Guam. Le sei a kurael el mo er a skuul er a Ruk, a ki mo er a Guam, me a kurrenges er isei me a rua Frank a mekuu, me a betok el ikang di, ka mo telkib el ouchais er kid er sel taem. Sulang e, Ngirmang e, a uchei er a bo kdusesei el kirel sei, me di kuk tia el techall e kumerang a sulem el mlo sebechem el kuk ora ngoikak el mer tiang me kede kuk mo sebeched el kasoes a dedu el kirel a ua ikakid el tekoi. E dirrek el di osiik el taem e ak nguu tia el techall e kumerang a sulem e Sadoi me tia el radio station er kau el mo sebechem el kuk ngoikid el mo er a mederir me a di ngerir a rebek el chad er a chelsel a beluu er a Belau me a ikrel Belau. E di osiik el taem e mei me kuk tia el techall e kusus er a Ibedul me a Ireklai, me a Bilung me a Ebil Reklai, a rubekul Belau, me tirke el rokui el mechesil Belau, me a dirrek el rubekul a Beliliou, me a rebek el chad er a remechesil a Beliliou, me a rechad er a Beliliou, el mo sebechir el tir a mo sebechir el lsekum mo sebechir el orrenges er tia el program er a chelsel Belau, me a lechub e ng ikrel Belau. E se er a ngak a tirka el delak me a demak a mle ta er tirke el mekesai el chad er a Belau el tilobed er a beluu er a Belau er a 1956 el mo kiei er a Saibal. Me te mlo er a Saibal, ngar er a Saibal mle 3 years, e merekong e move el mei er a Guam. A 1959, e sola e a 1960, e ngak me a odak el klou er ngak el Oliong Klel a mle ngelekel a mechas el ngodech er a Sendin, el ngike el kuk grandmother er a demak. Aki ua el ki blim ngkiliei e ikel obengkel ngka el mechas. E tir a mlo ua el mlo losiik a opportunities. Me ng te mlong e dimlak lesa Saipan el uaseng ng ungil a lengar er ngii e settle a life er tir, me te mle kuk me a Guam, e sei kid a mle final decision er tir el uasei te mo merekong el ngar er a Guam. E ke move er a Belau el mong? O, e a 1960, ngak a mle er a 1948. O, klou er ngak a ta el rak. O, ng uaisei. E mla er a skuul er a Peleliu Elementary School el ta el rak. E merekong e a oktemlek er ngka, a ngko er ngak er a Ksau a ngoikak el mei er a Beliliou, me ak mle kiei er a Kemur er a Meyuns er Oreor. Er Oreor el 1 year, e ngar er a skuul er a Koror Elementary School. Sei kid ng tia el PCC auto shop, sei a mla er ngii a sel elementary school. Me aki ngar er a Meyuns e bek el tutau aki merael el mei er a skuul e kuk mo er mei. Me ng mle 1 year el ngar er a skuul mo 1960, e ng tirka el mirellak a kuk mla settle er a delengcheklir, te millai er kemam el ngak me ngka el odak el mo er a Guam er a 1960. Sel taem ng diak a skoki me kede ngar er a diall. I see. Ngar er ngii sel, aike el teblo el diall ngar er ngii a Kaner Sinat me a Errol. Errol, Errol. O, aike kid a mle diall, se kede mo er a Ngemelachel e ng ngmasech er ngii. Tirke el mle ngalek er a skuul me a redil er a ureor el mo er a Guam a ngmasech er aike kid el diall e kede ngar er a kiei er a bek e ta el debo de mo er a beluulechab me kede oltak er a okiak me a uleklou, e ta el kesus e a next day kede mo er a Guam. Sei kid a mle teletelel me sei ki bo er a Guam e aki di mlong e merekong e tirka el parents er ngak a mle kiei er a Tamoning. Me se er a kibong, aki di mlo el mo kiei er a, sei kid el taem a Guam a dirrek el diak el develop, er ngii di ua Belau el Tamoning a Oreomel, Oreomel e di aika el toromel el blai el di ua Belau. Sel taem er a bo lemerek a mekemad. Me tia el ki bla mkiei er ngii sel ngar er ngii a GPO er a Guam, se di mle toromel el blai me oumesingd a rechad er a Belau a mle kiei er sei. Kora mla er ngii a Royal Lanes el ngar sei? E kemam a mle kiei er a behind er a Royal Lane. Ngar er ngii a bowling alley. A bowling alley me a ikel blai a Tamaski. Sei kid a ulak mlo meduch el Tamaski. Sei aki mle kora 1965, el mo er a Ruk, aki di mla diall, ak dirrek el orrenges isei me dimlak. Me isei. Me sei kid aki di mla er sei, merekong e ak soiseb er a Tamoning Elementary School. Mle kirek el mo ongedei el skuul. Ng di kliluut el mong er ngii a bla el ngar er eou a level er a education er tiang me a Guam, me a kliluut el mei el mo soiseb el mo ongeru el skuul. Me lak mla er sei mo er a high school er a JFK, mla er a? Ak mla, ng diak, ak mla er a elementary school el mo tobed er sei, e sola e mo er a, e aki di mla er sei kid el Tamoning, e merekong e move el mo kiei er a Barricada. Me sei aki bo er a Barricada, e kuk mlo el mo soiseb er sel junior high school er a Barricada, el Barricada Junior High School, el mo 9th grade, e merekong e mo er a George Washington. Me ak mle graduate er a George Washington er a 1970. Er a sei kid el taem. E lak mlo er a skuul er a Merikel, mlo er a skuul, e a ngiluu a degree er a Merikel. Ngak a di tilobed er a skuul, ak di mle graduate er a 1970, e merekong e merek er ngak el mo er a skuul er a Hawaii. Me a 1971 ak mo er a Hawaii, e ngar er a skuul sel mo 1972. Mla er a skuul sel domekedong er sel Leeward Community College, el ngii a extension er a University of Hawaii. Me ak di mla er sel 1 year, kemam a rua Kay Adachi a mle mla er sei kid el skuul. Me aki di mla er sei kid el mo mong e ak mesa aika kid el brochure el lolis, o advertise er a skuul ngar er a Nebraska. El a major ngar er ngii a major er ngii er a economics. Tiang a non-sectarian school el kmal kekerei el skuul e diak el klou a population er a students er ngii. Me ak, e se offer a scholarship, me a kuk kora apply er ngii, ak apply er ngii, accept er ngak. Kau ke mle graduate er oingerang? 1973. 1970. E mle ngar er sel degree er kau, economics? Economics. Sel taem kom graduate, a kumdasu e ke kom one er tirke el mle mekesai el chad el ngilai a degree er tir er a economics, ak medengelii a otoits, besebes el ta er a chad er a Belau el mle kot el nguu a degree er ngii er a, mle kot el ta er a degree er ngii er a economics. Kele el uaisei. Sel taem ngak a dirkak sal kmal mo mer a Belau mo. Okay, me kede keep el fast forward, sel taem e kau a meltik er a bechim. Oi, e sei kid, ng di ke mle er a Belau. O, sei kid e ng, of course, ngike el mle kot el bechil, aki mlo kaodengei er a Nebraska, e mla skuul er a sel Union College ngii me a Sandra Pierantozzi. Mla er sei kid e aki mo kaodengei, e merekong e ak mei er a Belau. Me ak se, ng dimlak di direct el mei er a Belau. Ak mle er a, ngak a mlo er a Colorado Springs me ak kiei er ngii el obeng, ngak me a Silas Ngirabiang el 3 months, e merekong ak mei er a Guam, ak ngar er ngii el another 6 months. E ngar sei kid e merekong apply a ureor er tiang el through er a TT government. E a obekuk er a okam a ouchais er ngak el uasei ng ngar er ngii a opening el er a losiik er a chad el mo assistant manager er a WCTC. Sei kid el taem, sel taem ng mla bankrupt, me a government a mla take over. Mla bankrupt, me te osiik er a chad el mo, te mla hire er a chad er a Merikel, ngike el bechil a Paulina, Pauline, ngike kid a mlo manager. Me ak mei el mo assistant er ngii, ngike el bechil ngka el delegate er a Ngiwal er chelechang, ngike a mle ua el bla bookkeeper. Me ng a ureor el ki mo ruul er ngii a Haikam a di ngiluu a ngar er a 5,000 el udoud el sei a ua el iosang er kemam. E aki mle moktek er kemam a mei el me assess a ikel rokui el asset er a WCTC. Me tia el ngar er ngii a shopping er ngii er chelechang sei ki mtuu er a chelsel e ng milkolk e diak a dengki er ngii, milkolk e a klalo er a chelsel a tiang e hokori. Me sei ki mle mesang el assess a ikel rokui el klalo er a chelsel me tia el ngar er ngii a ika kid el, tia el ngar er ngii a hardware er ngii er chelechang el ngar er a Tidak. Aike kid el rokui a ki mle assess. Ng mle take a 1 year er kemam el assess a ikel rokui el asset er a tia el blai, e merekong e sumechokl a ikel rokui el financial record er ngii, ngii el rokui, everything, anything, everything about tia el WCTC. E merekong e submit a report el mo er a TT. E ng oingarang e ka me ngelekau er sel ngar er ngii sel ice cream shop er kau. Mla er a PDC building, sel kot el last room el kmeed er a PCC. Se ng uriul tia kid e ka mle start. Se uriul sei. Sel taem aki mla mo bechil a Remeriang me aki mla mo er ngii a dirk, ngka kid el Madelsar a dirk kekerei. E sei kid a ak mle open er sei, e kemam a demak a kuk ulsiobai el olterau a ice cream er a Belau. A Guam. Guam. El ngar er aika el mobile el mlai, el melai er a Foremost e olterau er a chelsel a Guam. Me ak di ngiluu sel extension el mer tiang e merekong e melai a ice cream el mei el kuk di olterau er tia el. Me ka mo ouchais er a rengul el uase, ice cream business el meruul er ngii, ngera bebil er a business el lomsius er a chelsel? Sei kid el taem e ng, after a bo kmerek er a WCTC, sei kid a mle ua el bla el kot, ongerung a ki dirrek el mle start el import, export a ngii el mo er a Guam me a Saipan. E di osisiu el taem e ak ulerrurt er a ika kid el kuk a night club er a Beliliou, domodu er ngii el uase Omsangel. E dirrek el mo me a tia el mededengang a ki kuk me a orrurt er a ta er a night club el tia el ngar er ngii tia el mla er a Tidak el mle olbukl a ngklel. Sei kid a mle night club el ki merururt er ngii, me aika kid a kora siobai el kulerrurt er sei kid el taem. E ka lekuker er kau er a, ka merael el chisem, se er a mo mei el uasei, ngiluu a ikel seeds er a marijuana er a Guam el mei er a Belau. O, me ng diak kudengei. Ng di sei kid a mle kot el a marijuana a mla er a Beliliou. I see. O, me ng sel taem e ng kid a mla chutem. Te sei, sel weed er a Beliliou sei kid a kot el mesisiich el sel Belau. Sel taem e ng kmal dimlak a rechad el. Dimlak a rechad. Se, actually, ng dimlak nguu el mei. O. Ngike el, ng ta ngklel ngike el buik er a Saipan el mle bechil a Tina er a Sali el mla er tia el mo el mong e mla lmuut el mo er a Saipan. Diego. Diego. O. Ngike el ulureor er sel domko el dial shipping company el ko el uase Saiship. O, I see, I see. Saiship er a Saipan. Me ngike el mla er sel dial el mei er a Belau. E ngkang a lemei e ng dimlak kudengelii el buik, e ng di ngkang a mle approach er ngak e loba box el, box er aika el Carnation Milk. E open er ngii el uasei, aika ng diak el soam, me ak uasei aika ngerang, uasei ng marijuana. Me a diak kudengei el uasei ng ngera marijuana, ng di ikang a betok el, ika kid, el taem e kede uasei ng tops. Ng di oumesingd el di se, taneng er a chelsel. E chimo el box. Chimo el box. Me ak ngmai e de kuk diak a interest er ngak el kirel, me ak kuk kora nguu el mo er a Beliliou e nguu el mesterir a tirka el cousins er ngak er a Beliliou el uasei, e ka mengai aika el mo olalem e mcheck el uasei aikang ngerang ngklel. E ngii el buik me sei chelechang a dolam. Ng di sel taem kora diak el mekull, ng kora dimlak el mekull. Dimlak el mekull, ng diak el mekull, ng diak a, me a obo er a kua me a Saibal e te melam. Te melam, o, ng diak el mekull er sel taem. Me ng sei kid a, me se ak ngar el mesterir tirka el olek er a Beliliou e te ngilai e bai melalem e mla start el omekeroul. E mla medengelii el uasei tia a ngar er ngii a belkul klalo me te mla start el outelai er ngii el mo sei kid me a mesisiich a. Me sei kid el mera el chelechang a Beliliou a omel aika el klalo. Kom orrenges a Beliliou, el chelecha el bo legal, me ng mo legal, e mo sebechel a mo process e ng ungil a chetemel. Ng di kumes er ngii tia el marijuana me a, it's a long way me lmuut er chelecha el taem, e chelechang domes a beluu er a Merikel a mla, betok el beluu er a Merikel a mla start el legalize, mo lmuut er a Guam, Saibal, me a Hawaii. Me ng eventually tiang a merael el mo te mo metik er ngii el uasei tiang a ungil kar. Ng di rokui, ng di ua rokui el kar, a lsekum ke abuse er ngii e ng tomellau. Ng di le ngar er ngii a ngelekek el mo klekat a bedengel. E a grandmother er ngii a bai mlo er a hospital me te mei, bai kid el kar el tuobed er a marijuana. Me ng chiltichel a mla mo ungil. El aike el llel a omdi mesongoes, a lsekum ng ngar er ngii a skin disease er a kau. E ke di smongos aike el llel e merekong e di olab aike el losechel olab el melecholb er sel skin disease. A chelechang er a me ng illegal e kemiu a ouchais e kuk sebeched el ousbech. O, e ng diak, ng kora ngar er ngii a llach el loruul er ngii, el meruul er ngii el mo open. A rebeluulechad el mlo, e kid a kmal ua. Ng di dirkak el bo legal. I see. A le a Ministry of Justice a mo rongesii tia el dmak el. Dmak el llach, especially a lsekum ka kora ngar er ngii a uldesuel er a mo remurt e soal mo mesiksik. Anyways, ole me ka hal se er a om join er kemam. E kele medengelii a Angenio, Jim Minor, me a Roman Bedor, me tirke el kuk mlo, se el di mla mad el start er sel eldebechel er kid. E ka medengei el uasei, ng mla er ngii sel obis er kid, sel kirel el obis er ngak el ngar er a medal a Ubetao. Ng ngar er ngii a medal a uak, el di, kele kmal medengei. E ksilmentii el nguu er a medal a uak. E le ak medengei el uasei, ng mle in-law er kau a Tmetuchl a kuk ngar er ngii a ongeu er a diall el mla er a kbo er a blil. I see. A PDC building. Me kede mle uasei diak. E le ngke omekall er tia el diall e ng di kid a ua kede orreked er tia el beluu. Me kede oldubech er a klebelau er kid me a siukang er kid, e save er a environment er kid, e kid a mo ileakl el beluu. I see. E kele medengei el uasei sel taem e ngar er a 21 er kid, kede kmal mle unpopular er a Belau. I see. Kede mle activist. O, activist, me tir er kid a rechad er a government, me a rechad er a Merikel, me a rubekul. I see. Te locha bo kuk er a, me di olsei a bo el me merek er ngak er sel, mo merek a meeting e. E me merek er ngak er sel, kom tobed er tiang, e ng diak el kirir, me omtok er a government, kom mekngit el chad. I see. Me ng sei kid e ng, ke medengelii sel taem er a ngar er ngii a sengkio er a mo ileakl er a Micronesia, unity me a separation. E ke medengelii sel taem el eru el sandei er a uchei er a sengkio, e kid a split. El a mlo er ngii a kemam a mle split el mo oldubech a separation el mo obengterir a rechad er a Olbiil er a Kelulau. E kemiu me a rebebil, ua Roman me a rebebil a kuk mo oldubech a unity el obengterir a Ruai Bedul me a Lazarus Salii me a Tusnang. E merekong e ak mlo dibus ak mei, e ng kleokl tia el mla er ngii a otil tia el, ua, e dibus. E a kuk er ker, me, e kurrenges el uasei ke dirrek el mle part er sei kid el conspiracy er a sel kom kilisiich el nguu e nguu el mo choitii er a rengrak. Se ngar er ngii a klemedengei er kau er ngii el tekoi, ng diak? Diak, se a lsekum ng te ngar er ngii a mirruul er ngii, ngak a dimlak part er ngii. Oh, okay, okay. Ng diak, ng di ngak a mlo medengelkau el through er a Cisco. Cisco sel taem ng ulungerachel er tia Belau. I see. Oh, e ng mla er a, mle kiei er a Saibal. E ak mlo medengelii sei kid el taem er ngak a ulemais me a Saibal el lobby er a Congress of Micronesia. E sei kid a ngak a meet er ngii. Ak meet er ngii e merekong e ng ouchais el uasei me ng move er a tia Belau el mei er a Belau, e merekong mei er a Belau me ng ngar er ngii. E sei kid a ngak a mlo medengelii me sei ak mei, through him e. Me ke mle er oingerang? Se mle 19, er a, mle er a, se 1970, Ke mle 71, 72. Er a Belau? Oh. Di ngak a mle er a Belau er a towards the end er a 1973. 73, uaisei, uaisei, okay. E a 74, e ak ki set er a, ika kid el set er a WCTC, e merekong 75 el mei, e sei kid me a start el, e ng diak el di el tia el separation er a Belau. A Superport me dirrek el mle ta er a issue. Uaisei. El Robert Panero a di mla skoki el mei, omes a ika el meched er a Belau, se tia kid a ungil bo er ngii a Superport. Uaisei. Me sei a ta er a mle uchul me kede mle organize el mlo er ngii a tia beluad, me a movement, me a ike kid el chad el ngii a ua el, e kid a dimlak kede omtok er a rechad er a Belau. Kede omtok er tirke el mle leaders er kid. El powerful e di sel taem te mera el chad. Uaisei. O, e me ng, e kid a mle mekekerei el chad sel taem, kede ulemes er a siasing el ngodech er sel omes er ngii. Me a uchul me kede uldelakl a uldasu, kede mle kaudelakl a uldasu kid me tirka el chad. E eventually kede mle win. E kau ngar er ngii a ta el taem el blo mkosia er a mo er a, kau ng dimlak mrurt el mo er a Senate el omtok er a Kaleb Udui? Ak mlong, oi. Oi. Ng ta el, ngak a dimlak, ak mle medengei el uase ak mo lose. Oi. E Kaleb a mle powerful chad, e me a mle knowledgeable, e ng chad er a llach, e te medengelii er a beluu er a Belau. Ng di ngak a dimlak rurt el mo el uase ak mo win el mo er sei. Ak mle rurt el mo sebechek el mesaod a issue er sei kid el taem el kirel a beluu er a Belau. Sei kid el taem e aika el teblo el political party a mla opriid. Ng opriid. O, e le ng a Liberal Party a uldubech er a Eita, e a Lazarus e ngii a ngar er a Saipan. Uaisei. E somehow Kaleb a maneuver a Progressive el mo ua support er a Liberal. Uaisei. Me a Lazarus a ngar er a Saipan. E ua el kora mlo mekngit a rengul el tia me ng dimlak el show up er a Belau, dimlak bo rurt. E ka mo remurt. Uaisei. Ak medengei se, o, me a, by the time le bo el support er a sei kid el group er kid, e kemam a dirrek el mla priid. Uaisei. Ngka el Kaleb a kuk mo oldubech er ngii me ki uase, e lak obom ke sei kid el explanation er kau a mle omesodem sel taem. Ka kuk, uaisei. E a uriul sei kid el mo fast forward el mei er a sel ko, e a uriul sei kid e ke mlo remurt er a Beliliou. Ngak a mlo remurt er a Beliliou er a se er a lebo el constitutional government, 1983. E se ngak a mle first el, one of the first el mo remurt el mo er a Olbiil. Er sel taem el omtechei er a Teriu Hamlet. Me ng 1983 ak di rurt e mong e omtechei er a Teriu el for the next 9 years. E ke mlo speaker. E merekong e sei kid ak mo speaker, e mo merek er a 1994, e ak decide el uase ak mo remurt el mo er a governorship. Me ng mle tela el term er kau el governor? Mle 12, me ngak a mle 12 years. Me ng se three terms a bla, 3 years a one term, me ng sebechek el three terms, me ng 9 years. Sei kid er chelechang a 1995, sei kid a mlo kot el mo governor, e melemolem, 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 mo taem er a Timarong a mle challenge er ngak, e ng win, e merekong e ng mo el 3 years, e ak lmuut el mong, e lmuut el mengai. Okay. Lo ka mle controversial chad. E dirrek el mo lmuut er sel minister me ke controversial chad. Me aika el rurt er kau, last time e ke di rurt el mo vice president. E merekong, ka di msbedak el uase, what makes Jackson Ngiraingas Orlou? Ngera rullau me ng di, ke mle ngodech a uldesuem er a rebetok el chad e kid a medengei el uase ke controversial chad. Ngera ikel kora basic, kora uldesuem el kirel a beluu, me a lechub e ng kirel a chad er a Beliliou, me a beluu er a Belau. A kumdasu a mle sel ua el mle factor in er a rengak el ua el di lmak el mo mildalem el mo omdasu el somehow ngodech er a rebebil er a rechad. Sel milgrow er a Guam. Me ki ngar er a Guam a ki chad er a Belau el ngar sel minority. E mlo metik er ngii el uaseng kede ng ua el ngar er ngii a mle racist, racial division er a Guam el. Toltengel a daob. A dang, sel dulu uase, sel chad er a buik a Guam el dulu el uase you Palauan, it means that's degrading. Means uase ka, you're below them. Me ng klakoad. Oh, I see. E di sel taem e se er a prep school e ng kula economics. E sei kid a kmal rirellak el mo ungil osengek el kirel a uaseng A beluu ng ua ngera teletelel a kired el dongetmokl er ngii el mera el mo di ngii el oungerachel er ngii. Diak do ngetmokl er ngii el mo sebechir el mo ua chelecha el taem el do olengit a ngeso. Me aike kid a rirellak, me se er a kmei a uchul me kede mlo controversial. For example, tia el separation er a Belau. Kemam a uchul a ki mle oumera el uasei unity. El lsekum a Belau a ngar er a chelsel tia el 3 million square mile el ocean er a Micronesia. Se a dengar er ngii el six district, and that's how big it is. Kmeed el ua klungel a beluu er a Merikel. Or bigger than a beluu er a Merikel. And in the future, a beluu er a Micronesia, a Belau a mo part ownership er a ikel rokui el minerals, oil, ikel rokui el ua chelecha el taem kede fight, tuna, me a ngerang klel, a ikel rokui el natural resources el ngar er a chelsel tia el 3 million square mile, a Belau a mo part er ngii. El chimo el beluu el mesisiich. El chimo el beluu el mesisiich. Okay. Se ngak a ulemes er ngii el lmuut el kmal cheroid. Me ng sei kid a uchul me a kulemera el uasei a Belau a kirel ngar er a unity. And then, at the end of the day, a rechad er a Belau a mle decide el uasei no. E te kuk mle base el uasei, a lsekum kede ngar er a chelsel a Congress, e kede mekesai er a rechad er a Ruk, kede mekesai er a rechad er a Pohnpei, me sel bo er ngii a sengkio e kede mechitechut. Sei kid a mle one of reason e kede tilobed er a chelsel a Micronesia. I see. E merekong e lak kemam el mla er a skuul er a Ruk el kirel obengterir a rechad er a Iungs a dirrek el ngak a kulemera er tia el mo lekoi er ngii, e ng di ak dirrek el mlo metik el uasei ng diak kede mekesai. Sel minority kede mal. I see. Me sei a uchul a kmo se ng diak. Kede mekesai me aika ng di kired el mo dokurits. Me lak a di msbedak el uasei, e le sel uldesuem er a beluu er a Belau. Ng soam el omes er ngii, you know. E le sel kumes er a beluu er a Belau e ng, I hate to say this, me a chetik el mo dulii tiang. Ng di dirkak a ta el chad er a mla president, el mla er a ngka kid el Haruo Remeliik, me lmuut er chelecha el taem. Me tirke el mle chad er a Olbiil er sel taem, el me lmuut er chelecha el taem. El mla resolve er aika kid el problem el kid a face er ngii. In economics, e. A economics is all about trade. I see. E a trade a two tier, me a lechub e ng two pronged el tekoi. Ng ngar er ngii a import me a export. E le kid el chad er a Belau a problem er kid er chelechang a we import so much. Me ng ikel whatever el udoud el dolab a di tuobed. I see. Ng diak a export er kid e ng there is nothing to produce. Although tia kid a chutem er a Belau a kmal kedelal me a debed a betok a ngikel er ngii me kid a mla mo olab a technology er a mass production er a ngikel me a kim me a ngerang klel. Ng di ng dirkak el bo sebeched el kudmeklii sel blueprint el uasei, how are we gonna sell these things in Losiseb a udoud el mei. Losiseb a beches el udoud el mei. Ak ouchais er kau. A Tonga, ng diak kuk mla mo a Tonga. Mla mo. Sel mnga skoki el mo lend, di lius el beluu el rokir, me uaisei. E se ngar er a mong e a Bedoes a mle ngar er bab a cheral me te mle, a uchul te millai el mo lius. Mo sel drop a cheral a Bedoes. E te chiloit a lius e merekong mo er a kukau me a telngot. Aike el kmal meklou aike el telngot er aike, me a telngot er aike mera el. Diak di se kmal ungil a. Dioka me a, se kmal ungil a. Oh. Kmal ia last year. A rechad. E kom medengei, el a Tonga er chelechang a bo mtuu er a airport, ng di ua bek el beluu er a beluulechad el bo mtuu er ngii, ng kirem el mo mechar a udoud er sel beluu, e ng mo sebechem aike el udoud e olab el mo mechar a kall el ngerang klel er a chelsel a beluu. Why? Reng a value er a uchul me te sebechir el print a udoud a based er a value er aika kid el export er tir me a national reserve er tir. E sel udoud el mla me soiseb e medechel. Okay, me chelecha ka hal kuker er kau. Ngak a mla ngar er a Tonga last year. Sel mo mes er a Tonga me a Pingir Belau, kmal chebuul beluu. Sel domes er a ta er a building, me a mo lmuut er a ududir, less than $1 an hour, me a kuker er kau el uase, me chelecha ke melekoi el uase ng diak a doteruul el osiseb a beches el udoud el mei. Chelecha kid a kmal betok a uded, le ke medengei sel mesuub el mo er a Google e check er ngii, kid a number 42 el merael er a beluulechad er a chelsel a ngar er a eru el dart. El beluu er a beluulechad. Ngera me ng uaisei? Se uchul e ng uaisei kid, Sel value er sel el uase kede number telang el merael el beluu er a beluulechad, a diak el based er a export. Based er a ikel ngeso el kid a melai el me soiseb er a osiseb er a chelsel a beluu er a Belau. Me kau uase kid kede me ta er a government er chelechang? Kid a me ta er a government. We're completely, kid a diak a, there is no economic independence er kid er chelecha el taem. Olkmo ng meloched a skoki, olkmo ng meloched a diall er a beluu er a Belau er a klukuk, e kid a mo songerenger. Kede mo start el melalem a ika kid el leprak me a mesib a sers, e ng mo diak a ngerang klel. Mo diak a ikel dousbech er chelecha el bel kid a melai er a bek el sils. Sei kid er chelechang a problem. Ng ua el dirkak a chad el me tuobed e sebechir el design er a blueprint, el kudmeklii el uasei, kede mekerang e merekong e ngmai aika kid el ngar er ngii er kid er chelechang e merekong e mass produce them. E remuul el mo sebeched el olterau el mo er a outside, e ngar er ngii a market er ngii er a outside. A Sina a melai a diokang. Betok a kombalii er a Sina er chelecha el omechar a diokang, I mean, tons. E ng te mechar el mekerang, te produce aika kid el biofuel. Me ng a Tonga a uchul me ng survive er chelechang, te olterau a 90% er a cheluch er aika kid el lius el mo er a beluu er a Merikel for industrial application. E di sel taem e te export aika kid el kukau me a telngot. A le ng di aika kid e, okay, e sebechel print a udoud e ng mesisiich aika kid el export me a National Reserve er tir. Kau okeuid me a ta er kid. Me apparently ke mla ngar tia el beluulechad el kmal meketeket, kid a diak sal cheroid er kid. Ka beskak el uasei me chelechang ngera osengem er a tia kid el tekoi el mondai el mo mes er ngii, e ngak a dirrek el oumera el uasei ng uaisei. Kede mekerang er chelechang, ngera sebeched el rullii el mo siseb a udoud el mei, el mo sebeched el mo mesisiich el beluu, el di ultuil er a ngar er ngii er kid me a klisiched. E merekong e mo me ng diak de me ta er a, diak di dolengit e ka medengei, sel dolengit a klalo. E kede mechitechut er ngike el chad el omeskid a klalo. E ka medengei el uasei, medengei a blil a Surangel se a bo el engkor a mo ngera el, tia el mlo merek el buil, a diall a di mlo stuck el typhoon er a Guam me a Saipan a uchul. Ng di mlo diak a iasai me kede mlo. Me ng ka msbedak el uasei ka telkib el kora ak medesi el uasei, me ng kede mekerang. Chelecha, kirel kede, chelecha sel domes er ngii e ng kede melai a 10 million el udoud er a Taiwan. Taiwan. Uaisei. E ngar er ngii a ADB el sebeched el meleng a udoud er ngii. E mla mo er ngii a obis er tir. Oh, in millions. Diak el di ADB me a dirrek el sel IMF, dirrek el ngar, se dirrek el ngar er ngii a access er a kid er kid a member er a United Nations, e dirrek el ngar er ngii a access er kid el mo er aika kid el international organization el ngii a sebeched el tap aike el fund er ngii. Chelecha kid er chelechang a melai er sel 10 million er a Taiwan. Ng di kede mecherei a Taiwan me ng dictate el uasei aika el udoud sel mei e split el mo er ngii, education, hospital, ker me ker, ng uaisei. Ng di olkmo ng kede mla design a blueprint el uasei no. Chelecha next year, e sel 10 million a lemei, e kede nguu el focus er ngii el kirel tia kid el particular resource er a chelsel a beluu er a Belau el mo sebeched el chad er a Belau themselves a kudmeklii el mass produce er ngii, e merekong e a government a olengeseu el set up er aika kid el system el ngii a mo sebechir el process er tia el klalo, e merekong export er ngii el mo er a outside. I mean, rokui el beluu er a beluulechad a uaisei a Vietnam, e? Alii a Vietnam a mle kmeed el tela el years el Merikel a millub er ngii el ngar er a 1 million me a derengel el pounds el dub a lulerebt er ngii, mo lmuut er a orange agent me te ulab el spread er ngii. El di mlo 1975, se er a bo lemerek a mengmad a Vietnam e me lmuut er chelechang, maybe about 20 some years later, a Vietnam a bo er ngii a rengum dimlak a mengmad er ngii. Diak, ngak a mla mo er a Vietnam er a 2 years ago, a rak, me ng mla meloseb. A rak. Di ka hale kuker er kau. Ka mle minister. E le ua rak e mla er a obis er a ministry el oungerachel er aika kid el tekoi el molekoi. Sel el tekoi er a commerce, tekoi er a infrastructure. Ka mo ouchais el uasei, Ng ngar er ngii a melekedmokl er sei kid er a omngar er a eungel a President Toribiong er a bebil er aika kid el tekoi el molekoi el uasei ng melekedmokl el tekoi er a uldasu el mo oltaut. Me a lechub e ng ultaut el tekoi el meruul er sei kid el taem er a chelsel a eua el rak. Sei ng mle ngar er a 2009, 2009 el mo 2012. 12, sei kid el taem a ki mla er ngii. Se er a ki bo msiseb er a sei kid el taem er a government er a administration er a Toribiong. E ng di sel taem e ng songes a udoud. Sel kmeed er a ua chelecha el taem, kede di melai, e ng kmal kltukl a ikel udoud el bo dolai er a chelsel a ta el rak, me kede medengei el uasei ng telang, me ng sel lemei e ng mla obii el mo er a ikel kirel el mo er ngii. Sei a iosang er kid e ng dimlak el ngar er a okolem el million. Mle ngar er a, oi, mle ngar er a between 60 to 70 million. El ngar er a delongelel a 90 el mo er a 100 million. Ia. Uaisei kid. Ng di sel taem e ng aki dimlak a access er a, ua ngak el mle minister, dimlak a access er ngak el mo er a ika kid el udoud el sebeched el olab el merek a ua ika kid el tekoi. Di sel taem e ak mo se, omelalem a lius, e me ngilai a kamingel el mei, ikel kuk, me a tekoi er a babii, el melai aika el tane er a babii, me kam, oi. O, aike kid a mle part er a program, sel dulu el uasei ng Green Revolution er ngka kid el president. Me aki mle implement a ua aike kid el tekoi el mo lmuut er a tekoi er a tourism. Le sei a ua el kora mle ta er a kmal important el olsiseb a udoud. Me ng se er a ki ngar er ngii, ke mle aware er se ng mle hit er sel first 100,000 el tourist el mle er a Belau. Ng mla er ngii a kora, bo merek e ng kora mle 161,000 a tourist. Oh, I see. Sel highest. Oh. Me ka me, el rak e kede chelebangel er a sengkio. Betok a rechad el mo remurt el mo er a obis er a buai. Kam kora di mo mes a osengem el uaseng, umes er kau me kede ta el mla edei el rak, ng eua el rak el diak derengesau. Me ng a rechad a uaseng kal Jackson, ke kuk bla bo el hermit, ngera el mo a Beliliou, mo a Beliliou, mo er ker el mo er ngii me chelecha e kal a tobedang. Me ke mo medengei el uasei a sechelim er a Ngirmang a mla otebedau. E mera buai me kam kora kuk meskid me betok el chad a diak lodengei el kau me tirke el remurt el mo me tirke el ministers er chelechang. Kam kora kuk di mo otmedesii el uaseng ngera osengem er a kuk tekoi er a keizai, me a tekoi aika el tekoi el molekoi, el kedmekill, el kirel el mo mesaod, tirka el remurt el mo er a obis, e mo kedmekill a kuk next el eua el rak. A lsekum kede, me kuk, a lsekum kede mesaod tirke el mo remurt er chelecha el sengkio, e ng soak el mesterir tirka el meklou el chad me a mekekerei el chad el mo remurt el mo er a Olbiil er a Kelulau, el tir a vision er tir a omes er a beluu er a Belau el ua kumes er ngii. El uasei ng kired el move er a, kired el reduce er tia el import economy er kid. E merekong e increase er a export economy er kid. A kumdasu e tia el bek el chad a kongei er tia. We all, a question a se, me ngera kede mo specific el project me a lechub e ng program. Le ngar er ngii a candidate el me tiang e di me berrous me ak hal, ka mo ouchais el uasei ngerang. Ngak a diak el, alta ng betok a remo remurt el ngodech a uldesuir. Engdi I hope e ng te sebechir el mesa problem el te face er ngii er chelechang. E merekong e telkib el move up er a tia el dengar er ngii el mo er a ngodech el teletael. E kid a blechoel mesaod el uasei ng kired el mo oungaol e melai a beches el udoud el mei. Ng diak el beot a mo oungaol e melai a beches el udoud. It's not like that. It's not easy. A bai kired el mengedmokl er ngii er chelechang a uasei kede mla kutmeklii a education, at least ng mo telkib el ungil a health, me a tekoi er a ikakid el environment, me a tekoi er a, diak kudengei el uasei a crime, ng ua ngera a teletelel. Engdi chelechang kired el focus attention er kid el kirel a uasei kede mekerang e kutmeklii Belau el mo sebechel osiik a rolel tia el chutem er a Babeldaob el te kedmeklii el mo melalem a dellomel. Okay. Me a daob ng bo sebeched el mengedmokl a Tia el chad a oumera er ngii, kede kirel a kall me a ilumel, a kall me a, Me ka beskak a kuker, ka beskak a top three. Ngera el kall, a lechub e ngera el ilumel, ngera el, ikang a bo doruul el sebechel el melekoi el oto, otutii tirka el melekoi er ngii, tirke el rokui el kohosii a di oumera tirka el tekoi el mo. Kebeskak a edei. El aike el kumes el viable er a chelsel a beluu er a Belau, aike el sebechel tia el beluu er a Belau a di mesei er a rokir. Kede tap aike kid. Mesei. Mesei, kede tap aika kid el, kede kumes aike el mle plan er a chad er a Siabal el ngar tiang, se ngera te millalem. Tia kumes er kau a kirem el mo obengkel a Minister Tina Rehuher, e oldubech er tirka el tekoi el kumes er ngii, Minister er a State, e oldubech a tekoi er a mesei. E a dengu, ng diak, ak melekoi er a production er aika kid el kall, e me ng diak rely er a beras. Ng diak sebeched el melalem er a beras er a Belau. Me ng mesei. Mesei, e dengu el mo er a daob. Me a sers, e la sel, me a sers, o. Sei, me a sel, diokang, me a rua, kuk a diak el ngar er a mesei, ng mo sel dura. E le kemiu a mo lobes a marijuana el meklou el udoud. Oi, oi. Aike, mengiil a llach el mo er ngii. Oi. Me kede nguu el mo er a daob e ng kuk a tekoi er a seafood el aikang a merael mo ngesonges er a beluulechad. El a lorael el mo betok a rechad er a beluulechad, e merael mo ngesonges a kall er a daob. Me kede mo kdubech a ngikel. Mo start el melalem a ngikel. Melalem a ngikel. Mo, aike kid. Aike kid a kired el ikang, ng di mo ngerechelel a kabelment el olengeseu er a private sector el tir a mo start aikang el set up er a system, e merekong e tobed el mo source out aike el kombalii er aike el beluu el tir a omechar aikang. I see. Ng diak el di kid el meruul, ng kirel a kabelment el olengeseu el source out a market, e merekong e set up er a market, e merekong kid a oltobed el mo er sei. El a tia kid a ta er a issue e, Chuck, el kirel a ukeruul a malk me a babii me a chelsel a beluu er a Belau me a ngikel. Aika el kelel aika el charm el kid a soad el mo meruul a kmal imis el takai. El sel omomechar e molab el omekeroul a babii, mo mekar a babii me a lechub e ke olab el omechar a, ko mekar a ngikel. E ng diak el sebechem el offset er sel cost er kau el omengull el oterul er a local market. Sei kid a ta er a issue el face er ngii tirke el chad el mla mo er aika kid el ureor. E a kumes e ng ngar er ngii a sel Marine Resource a dirrek el oltobed a ngar er a 20,000 el rua meas me a klsebuul el mo er a Ngchesar me a bebil er a basio. Ng di sel problem er tia er chelechang a ikel feed. I see. A ikel feed er aika el ngikel a rullii me ng diak el viable a mo mekeruul e mo olterau er a Belau. Unless a government a mo subsidize. Sei kid. Ng diak, me sei kid er chelechang a kumdasu, me a uldasu a sei, tiang a mo leko a kmal mera, betok el chad a mengitakl er tiang. Di question me kede mekerang. Sei kid a kumdasu sei kid sel problem, bas, ng diak el kldmokl er a government el mo le ngak a mla ngar er a skuul er a Israel. Olek a kuchais er a kede mera er a desert el mo kede omes a kekerei el kora green el uadim, e dorael el mo kede mo metik er a beluu, te mla melalem a dellomel, a kuchais a kerkur. Me a Siabung. Ke mo, kede chor e melai e ngar er a tap el mo er a chutem. E ta el sikang el mo ngib, teru el chad. El omekek aika el tutuu el ki mo olab. Me ng a kuk chimo er a basio ki bong, el dirrek el kuk desert mo, e kede metik er a daob. Kua daob, kua. E a debo ngar er ngii a ius. Te omekeroul a ius, e mla budel el mo tet, e mo eachar, e olterau el mo er a Europe. Me a kuk mo a debong, bung. E te ouchais sel kebesengei tir a mera, e sel tutau er a 4 el klok, e ng tuobed a skoki el olab mo er a Europe mo olterau er a rua Zurich me a Germany me aika el Paris. Me ng aika kid el techall a betok er kid a mla meliuekl er a beluulechad el omes aika. I see. A question a sei, ngera me ng diak el meruul? E kid a mla 25 el rak el dedu kureits. El mla tutii sel kau me ngak a mle fight el kirel, sel taem me ng di meltemall el chised, e kede kuk di kirel mla mo tekoi. Me tia el tekoi er a environment me ng, kede uldubech er ngii el mla mo tekoi. Kid a president mla nguu el tikedeked. Me ng chelecha question a tilechang kid el chelechang a kumes tilechang, e mo er a sel ua el ongar me a lechub e ng challenge el delebangel er ngii el uasei, mekerang aika el tekoi el dolekoi me a ungil uldasu a sebechel mo dmak ngii me omeruul er a chim. Me a bebul a. I see. El ng di tia kid a soak el dulii. Ng diak di chimo el dubech er a chetemel a Belau el sebechel mo kall, el diak el sebechem el oterul er a outside er a Belau. Ng ngar er ngii a market er ngii. Me a daob me ng uaisei kid. Di hal kuchais er kau er tiang. Ngak a ousers er chelechang. A Belau a kot el mekngit a chutem er ngii. A rak, ak mla mo send er ngii me a Sina me a mo er a Huribing te test er a chutem er Ngchesar me a Melekeok. Uase kede ousbech a six el bedengel a koeas el mo remuul aika el chetemiu el mo sebeched el melalem a even a two. A rak, a tuak a ta el buil, ta el rak me a elolem el buil, e a bebil er ngii a di ua tiang, 2 or 3 feet. Me a bebil, me a meringel, o. A llechud a dirk uaisei er aika el mla mo merek el 30 years. Ng kired el change a llechud, e ng mo iasui a omeruul a ureor er a chelsel Belau. Aisei. A kumes er ngii, ng diak a, chelechang a hydroponic farming a ngar er ngii a beluu er a, aika el meklou el beluu er a Siri er a Merikel me a Taiwan ker. Aike bo er ngii te mla build a meklou el building. E melalem a dellomel er a chelsel el hydroponic farming. Me ng diak el sebechel, ng diak el impossible. Me aika kid el chutem, a lechol a sebechem el nguu el merekod el mei a dellomel er ngii. Diak, uaisei, uaisei, diak. You know, ng mla mo, ng diak el impossible. A dolekoi er ngii a sel motivation er ngii a rechad er a Belau me a government, especially government has to participate in this thing. Sel siik a udoud el mo er ngii a dongu. Exactly. Me a technology a uldasu. Me a basio el tuobed el mo er aika el meklou tia el locha el chutem el di bechachau. A kumdasu e kid a ikel molekoi a merang, a kumdasu e kede mla mo rokui el medengei el uasei, tia el beluad a kmal kekerei, e diak a udoud er ngii er a private level. Me a di chimo el rolel a lsekum a government a mo soiseb er ngii, e a uchul me a Israel, Taiwan, me a Singapore a diak a ngerang er ngii. E te mla rullii el mo beluu er a milk and honey. A sei kid el uaseng a government a soiseb, e ng kmal soiseb, e start er a business. E a government a mesa tia, e ng di medengei el uaseng diak a udoud el mo soiseb. Intentionally te mo udoud el osiseb er ngii. E start er a kombalii, e ng ultuterir a rechad el mo partner. E sel loloseb a kombalii me a ungil, e toidii. Sei kid. Me a lechub e, tia kid a issue. Ke nguu a milkfish er a Huribing el otungii er a California, e nguu el otungii er a Belau, e ng iasui a cheral el omomechar er ngii er a retail store er a ikel omekeroul er a Ngatpang. Ngera uchul me ng uaisei? Ng mekngit a llechud. Aisei. Ng kirem el change a llach. Aisei. Le chelecha om import er tia el milkfish er a California el mei e ng diak el tax el ngkal. Ng di sel mo tungii a feed, e mo tuu a ikel rokui el klekedall el mo meruul tia el sers, e ng kirem el harau a tax el mo er a government. Diak, a kumdasu e sei kid e, me kal a medengei el uasei a sel leader a Tulikel Alfonso Diaz a uldelak er tia el tilapia, te uchul me ng mlo mechitechut er a last sengkio, me ng dimlak bo el tekoi. Di sei a dirrek el kmal mechas a rengul, kede omechar er ngii er a stoal me ng ngar er ngii. E te ua kot el ungil a tilapia. Me a debo a Huribing a betok el bla beluulechad, mo lmuut er a Guam e te mekeroul el terau er ngii. E kede mla stuck el diak el sebeched el mekerulii tiang le ng, oi. Me ng kuk diak el make sense, uasei tiang a kmal beot a rellii a llach, e rullii, e bai remuul el mo klou sers a tilapia, kumdasu a kot el mo klou el sebeched el export er ngii el ngikel er a Belau me le. Ngar er ngii a hal kuchais er tia el, se er a minister a kmal meet er a chimo el, ngkang a kmal kora scientist er a marine scientist, no. Ngikel el ngar er a Malaysia. Kmal di ua teletelel a delongelel el di ua teletelel a tilapia. E tia el ngikel a try el osiik a rolel e meruul er ngii me mo sebechel el mass produce a mekekerei, e te olab el olterau. Tia el ngikel a fresh water. E tiang a diak longa ngodech, menga llel a kerrekar. Menga, omenga iasal nguu el mesang me ng ngar er ngii. I was there personally, omes e te demonstrate er ngii. Kemam a llel a kerrekar me a ua kangkum omenga el locha er tia el ikang, a ng te mengang. Ng diak a ngodech el kall el longang. Me ng diak el invasive. Me ng ua ikakid el technology a sebeched el smiik e ng kmal mei. A lsekum a tilapia a kuk kmal diak el sebeched el beteng er a daob e ng aike mera el invasive er ngii, sebechel el kiei er a daob e sebechel kmal menga a ngodech el ika er a daob. Ng di sebeched el control er ngii a lsekum. E ke mla mesang. O minister ke mla mesang. Me a kuk el kid el uasei, kid a ngera me kede kmal, betok er kid a kmal mellomes, e ngar er a bab a skulir, el a Senate er chelecha el sils a ngar er ngii a toktang, ngar er ngii a chad er a llach, ngar er ngii a engineer er a chelsel. A kumdasu ng dirkak a history er kid el kal three el top profession er a beluulechad me aikang a ngar er a chelsel a Congress. Me aika el merekong el Congress me a debo er a House, tirka di ngar er ngii a skulir el chad me ng msbedak el ngar er ngii a klou el chad el melekoi er ngak er a ngar er a mong e di mla kumerang el uasei, kid a kmal mellomes sel di bedengel a chad. Le ng se kom di omes a business a chad me a obis er tir e ng kmal ungil, e se osisiu el chad sel bo er a government e kom er a obis er ngii, e ng kuk mekngit sel obis er ngii a private el office er ngii. Ngke kid a toktang el senator el a kot el betok el llach a bla el introduce e mla mo llach. Ng diak me a kuker kid a ko se kid a ngar er a sel bo dedak e ng kmal mo meringel a. Ak kmal di nguu a tekoi er a marijuana. Kid tia el mla mesa beluulechad el mla explode. Me tia el tekoi er a casino el kmal clear a deka. E ke dirrek el obang e me ta er a, kede brother bai olengit a udoud me aika el grant er aika el organization me a bira beluu el mei, e diak el sebeched el manage, kede mobilize el du, aika kid el klou el kid a rechad er a beluu e ngii me a cheterir a marijuana, cheterir a, aika kid el melekoi. A ldu me ng diak el sebechel el soiseb. Ng diak me a le kuk te bo er a, let's say a tekoi er a, a le ka di mo domes a tekoi er a babii, e. Kede kmal di nguu a tekoi er a babii. Ngar er ngii a ngar er a bebul Ngchesar el meruul a klei a babii. Ngar er ngii a ngar er a bebul Ngchesar el blasio el omekoad a babii. E kid tia el mla tela el rak e a debong a cheral a, ngak a oubabii er chelechang me le dirrek el, ak mla mo er a renguk, a le kuk start er ngii. A cheral a chimo el bek el, a okede el kluk. E ngak a mle 15 a cheremek e chelecha mla reduce el mo 9, le kumes e ng dikea el sebechel, oi. Diak el sebechel el survive. Me ak mo diak a mederelii a chimo el klou el sers er a babii. El ta el telael el bdelul a babii, e domo, derelii le ng kora kmal diak el make sense, e kid a import aika el babii. Ngii me, kom di rullii a llach el diak el tua pork er a chelsel Belau me a Kerbuek, e kemiu a oterau a rechad, ng di kemiu a oterau. Aika el babii el mekesai, ng di siukang er kid e ng mo, kena mo osiik a babii sel temel a ngar er ngii a stoang, me a lsekum me a lsomiu, e kom di stop er a import. Ng di a lsekum ng, let's say, de nguu er a babii. A lsekum kede omekeroul a babii for domestic consumption, e se ta er a tekoi. Ng di a lsekum kom omekeroul er ngii for export purpose, e ng kirem, ng betok a telengetengil me a teletelel. Le ng diak sebechem el omekeroul a betok el me omekeroul ka, mo omekeroul a, let's say, 500 el babii. E merekong e omdasu el uasei aika sebechem el get rid er a chelsel a 1 year, ng telang el by selling them, e. Le ng a bebil a locha mo meklou el mo, mla mo diak el kall. Lsekum ke ngar er a kmal klou el far el omekeroul a babii, ng mo kirem el osiik a rolel a market er a outside. Yeah, in order to do that, for the government to assist you on that. E government a lak el, reng, a rokui el beluu a diak sebechem el di nguu a klalo el nguu el mo otungii er ngii el olterau er ngii. Le ng ngar er ngii a kuk chelechad er sel beluu el protect er tirke el ngar er sel beluu el omekeroul a di osisiu el olterau. Me ng plus aika kid el tekoi er a mekikiongel a kmal strict. Ng diak sebechem el di nguu a babii, a techel a babii el nguu through er a Australia. Ng kirem el mo through er a ikel rokui el permitting me a licensing, ng kirir el pass a ikakid el rokui el inspection me a ngerang klel er a uchei er a tia el iker, e sei a government a oungerachel er sei kid. Ngirmang, ngar er ngii a ikakid el, ngar er ngii a ta el conference er a ikal Marine conference er a tia el Belau. El kumdasu e ng tia el Bureau er a Marine Resource a mle host er ngii. Te mle losisecheklid er a value added el mo er tia el techel a ngikel yellowfin me a lechub e ng tuna. Le ng sebechem el nguu el mei me merekong e rullii e di olterau er tia el techel el lmuut el kuk klou er a omolterau er tia el chedal. E ng dirkak de change a policy er kid me a uldesued el kirel tia kid el ngikel. Kede dirk omdasu er ngka el cherrungel el ngikel el tax er ngii el oltobed er ngii er Belau. Ka le kuker er kau, ka le kuker, ka me de bo er a mera el tekoi. E a rak a mla me mong e kid a rirellii a llach er tia el marine sanctuary el source a 80% er a tebel Belau, e mechei er a 20% el sebeched el ngar er a eri. El chelsel sel llach el uasei a chelsel a mlo oureor er chelecha el buil. E a mle uldasu el uasei a chelsel a 4 el rak, e kid a kudmeklii a omenged er a kid, me sel bo loureor tia el llach e ng ngar er ngii a omenged er a chelsel sel 20% el mo sebeched el di kid el mo mekelid, e export er ngii, olterau er ngii. El chelecha el sils, e ng diak el uaisei. Me se er a kot el kebesengil a buil, me se er a ikal teblo el meklou el kombalii er a omenged, e ng diak a tuna er chelechang. E kid a mla er ngii a 4 el rak. Ng dimlak el ngar er a uled el mei, ng uleak medad el mei. El bla domes el mengedmokl er chelechang, ng diak el rruul, me ak ouchais er kau. A buik el ngerachel er a marine sanctuary, e a chad er a omenged el buil, ta er a kot el kmo a telil el buik er Belau. Ak mo er ngak el uasei a rechad er Belau a ousbech er a 200 tons el tuna, kmal di Belau. Er a chelsel a ta el buil. E uase chelechang a mla mo diak, uase me ng mla mo er a chei e ng kakemata tir el buik. E uase omes tirka el buik el mo er a chei, te di clean, te oba tia el mo. Ng uase chelechang kede bai mla save a ngikel remurt er a ikrel. E mo koad aika el reef, le ngikel a di mo diak. Me chelecha sei kid chelechang a ta er a problem el uase kid a mellomes el chad me kede medengei el melekoi aika el tekoi, me a remengetekled a ngar er a olbiil. E kede ulemes er tia el mo lmong e ng obikaek. Me a question er chelechang a uase, me chelechang kede mekerang, a kelel mondai a ngar er kid. Ngar er a remengetekled me a mentality er a tia el beluu le ng a chelecha el tekoi, el ungil tekoi, el dirrek el tekoi er a bab el uase a mngai el mei, a diak sel mo tekoi a lsekum a rechad. A diak el mo, a lekuai sel ka chad er a Ngersuul. Ngar er ngii a rubak er a Ngersuul, el dial a bid, bid a dial. A rechad er a Ngchesar, sorry, Moses a Simisum, te mo er a Ngersuul me te oumeeting el erung e de klebesei. E ng di lmuk. Sei bid, kau ngera me te ko a mla mo terak se a dul Moses a Simisum e ka di lmuk. Ng uase a kot, e mdel mei a sers er a rengum me a bdelum. E ka sebechem el ua Simisum, a lsekum ng diak, e ng mo choit, ng diak el mo. Me ng, a kumes er chelechang sei kid a kelel mondai er chelecha el sils a diak lungil el uldasu me a llach me aika. Kelel mondai er chelecha el sils a mult a uldesued. A rullii a teletael er a omerreder er kid el mo ngodech er tia el ngar er ngii. Le kumes er kid e kau a medengei. A chad er a news me a saod e kemam a bek el sils e kim report a ungil tekoi me a mekngit el tekoi me aika el meklou el telemall. E a meklou el telemall a ngar er ngii er a ngar er a bab el chad. Me a ngar er a bab el chad a di kal, a di attend me a business er tir. E tia el beluu a di, e kede mei er tia el radio me kede oltobed, me a meeting er a beluu. E a remengetekled a di domes er tir er a TV, e di kal bo er a belurir, me longedecheduch er a belurir, loruul aika el meklou el ureor, longeseu er a remuul a llach me a lechub e ng remuul a ureor. E bai domes er tir ngar er a omerael, e ngar er a conference a ikrel Belau, e ngar er a Oreor, ngar er a restaurant, e kede omes er tir er a TV me a renguk. Kelel teletael er a omeruul a uchul a mondai, e kid, a kumdasu a uldasu a kede olab. Ng di omeruul a diak. Kame kung sel, me, hale bok, beskau tia kid el, sel taem er a Congress a Senator, former ka Senator Koshiba a dirk mle senator. E kede ngar tia el mechut el olbiil. Sei kid el taem e ak mle raise er a issue el kirel a, ua tia el PITI. Uaisei. Ak mle raise er a issue el uasei mei, ngka el chad er a Sina el mla lease er tia el PITI, e ng mla diall el mei me ng ngar er a chei. Ngka ng kmal, kid el chad er a Belau ng diak el sebeched el medesui tia kid el di osisiu el uldasu, ng kmal meringel er kid a medesui tiang. El rullii. A dang, kede nguu tia el PITI a kabelment. E merekong e nguu el create er a authority. E merekong e te mla Sina, kom di a obo er a Sina, ng betok a diall el di park el diall er a omenged el diak a, me a oles a obo er a aika kid el General Santos ng di park. Mada bau el di kmeed. Mada bau. E de ngai aike kid el, aike el ua same el aika kid el formula el ousbech er ngii a ngka kid el chad er a Sina el mla er a PITI. E de ngai a diall el mei, kabelment a ngmai a diall el mei, e merekong el bo er ngii a rechad er a omenged el tobed el ngar er a chei, el olab aika el ngikel mei, e de ngai el mo er sei kid el osisiu el kombalii el ngar er a Siabal el omechar. Me sel lebo er aikang a udoud a mei er kid a chad er a Belau. Ka kumes er kau a lsekum mo president, e te locha tekoi el mo tekoi. O. A domengai ngii tia kid el 20% a tia kid el olkonias. E ngera me ng eua el rak el diak el meruul. I ask myself that question, dimlak sal ko a kerekikl er ngii. Diak mo olsiseb a diall el omenged er chelecha el mei el buil, ng oingerang el mo sebechir el ngar tia kid el. Chelechang, chelechang. Mle berrotel el tekoi, ole ko la tekoi. A kureng se ng ngar er ngii a 20 el diall er a tirke el Japanese, tirke el Okinawan Japanese fishermen, and 20 el diall er chelechang a ngar er a Aircel 20%. Chelecha el taem. Oi, sei a da, no, really a llach el ko exempt. El te ngar er a chei er ngii el diak el ngar er a chei el me land er a port er a Belau. Ak assume el uasei ng ngar er ngii a mothership el di mong, e ng mla ngikel e direct el mo er a Siabal. Me tirke el pay er sel domekedong er ngii el uasei ng fishing days. Te pay aike kid e de kudengei el uasei ng ngar er ngii a udoud el te pay er sel, te dirk pay er sel, el bla el pay er ngii a PITI el se ng 50 cents per kilogram, ng telang. El sel ua el me ruebet er a kabelment. Ng di sei kid er chelechang a ngar er ngii. Me ng a lsekum ng soad tia el 20% a kid a chad er a Belau a mo oungerachel er ngii. E ng kirel mo clear e merekong kuk kid a chad er a Belau me a government a mo olengeseu er a chad er a Belau el uasei te mekerang e mo er ngii a rechad er a omenged. Kurrenges ng ngar er ngii a fishing association group er chelechang el mla form el melasem el meruul sei kid el mo tekoi. Me ng kmal ungil. I see. Okay, e tia el cheldecheduch el mei er chelechang a kid a kumdasu e aike el mla mo omolt el tekoi, a tekoi er a omenged, me a tekoi er a sers, me a tekoi er a tourism. Klekangkodang, kumdasu e kid a rokui el kongei, se kid a ikel edei el meklou el tengal tia el tekoi er a keizai er a Belau. Ng di kid a medengei el uasei a ungil uldasu, a ungil tekoi a diak sel mekedmokl, a lsekum ng diak el mekedmokl a uldasu, a keikak, a plan a kirel. E kid a mla mo betok a plan el bla deruul, ng di ngar er ngii a plan el meruul er a 1991 el mo 1993, el called 2020 master plan. El mo merek er chelecha el rak. 2020. El kired el oltaut er ngii. Ak telkib el medengelii el kmo chairman er ngii. E kumes er ngii, ng mle kirel el meruul a llach el oltaut er ngii, e dirrek el diak. E kede mo merek er ngii er chelecha el rak, me ng diak kudengei el uasei tela el basent er ngii a mlutaut e tela er ngii a diak. Le ng kekerei, a lsekum ng ngar er ngii a basent e ng locha ngar er a eru, o ng lluich, ng okedei el basent. Me ng, a kumdasu sei kid a lsekum ng diak el meruul a keikak er tia el beluu, a plan er tia el beluu, e ka economist me kemam. Ng locha diak a sebeched el move er ngii di el tekoi, aika el tekoi, kede ombe berrous e dirrek el di oked el omeoul el diak sel mo mera el tekoi. E kid a chelebangel er a ta er a klou el tekoi el source er a udoud el mei, el diak el business me a compact. E kede omes er a kabelment el mla mengedmokl er ngii el mo omeruul er a, me a kuker er kau el uasei. Omomdasu e ng, as an economist, as a former government official, omomdasu e tia el tekoi er a economic plan, a development plan, ng kirel mekedmokl er a beches el government el rak, ongerung. A tekoi er a compact el dosaod er ngii. Ng ungil bo dongedmokl er ngii er a rak, a lechub bo lemedechel el mo er a beches el government el mei, le ng mo oureor er a 2024 el mo mengedmokl er ngii. Isei, me bo er sel kot el kirel a, se mle kot a kirel a kid el a development, a plan. A development plan. Sel plan el mo saod er ngii, se diak el di el kot el, mle kot el plan. No, ng diak, a mle betok a ikel previous el plan el mle sei. Oi. A kumes er ngii se kid el plan er chelechang a kired el nguu el mei. E merekong e omes er ngii. E omes er a teletael er a Belau me a kabelment er chelecha el taem. Economic, e kirel meruul, picture. Kirel meruul. E merekong e omes kede mla me nguu tia el osenged er tia el beluu er a Belau er chelecha el taem. E merekong e nguu sel plan el mei, e extract a ikel bebil er ngii, e develop er a beches el plan. Me a kerik a uasei ng kirel meruul er a rak, el chelecha el mei el rak, a lechub e ng oingerang. El chelecha el rak a ng orechudel. Ng orechudel me ng kired el, it doesn't matter, a lsekum soam el orreched el meruul er a blim. Ng kirem siik a chad el rullii a blueprint el mereched el mo sebechem el start el rullii a blim. Me chelechang a kuk mo oldubech er a kohosia, el mo er a president me a vice el mo er a Olbiil, el mo oldubech er tia kid el uldasu el uasei ng kirel mo meruul a sumeng er a keizai er kid. Uaisei. Okay. Ongeru, tekoi er a compact. Ngera uldesuem el kirel a tekoi er a compact er chelecha el uasei, chelechang kede mo mesaod er ngii er chelecha el temel a sengkio. A lechub e ng mo soad er a chelecha el mei el government. Ngak a omes er a compact er chelechang el already kede medengelii a status er ngii el uasei kede kirel ker er a compact. E ngera el udoud a bla el offer, ildisel a udoud a bla el offer a beluu er a Merikel. Kired el kuk mesa tia kid el siasing er tia el recent el teletael er a tia el domes er ngii el compact er chelecha el taem. E merekong e dirrek el ng diak dorreched, ng diak dorreched. E bai, ngak a bai oumera el uasei bo lsebechel sel beches el government, sel bo lsiseb, ngike el mo beches el president, tirke el mo beches el chad er a Olbiil, sel bo lsiseb e ng, ak oumera el uasei ng ta el kuk dirrek el ngar er ngii a beches el uldasu el olab. Me ng sebechir el mei e merekong el lmuut el polish er tia el klalo el lmuut el mo ungil. E tir a oba mandate er a buai. A dang. Le kede mla melilt er tir, te oba majority er a beluu er a Belau. Te polish er ngii el mo ungil me ng alta ngar er ngii a ikel diak domes er chelechang, e a next year el bo lemerek a election el mla mengilt a rebeches el mei, e ng ngar er ngii a duch el kuk beches el di ua teletelel tia el impeachment er a Trump. Every day ng ngar er ngii a beches el ngerang el tuobed, me te kuk mo di derurt a rebebil er a rechad. Me ng kired el diak dorreched el kirel a compact, e ng a kumes er ngii sel mo last el di Belau, a Merikel a diak sebechel el oitii Belau. Me ng diak sebechel, okay, me ng diak debekikl er ngii. Me ng diak debekikl er ngii. Ng di kid a kired el make sure el uase kede nguu sel kot el klou el sebeched el nguu er a beluu er a Merikel. Le ng a Merikel a ousbech er a beluu er a Belau el security, for security reasons el kirel a Southeast Asia. Mo er a ua Indonesia el meliuekl, me te ousbech er kid. Ng di ng kired el mo smart enough el uasei kede nguu sel kot el klou el ngar er bab el sebeched el nguu er tir, e ng kid a tia el mesaod er a keizai er kid el diak el telemall el dirkak el mo kmo. Ngirmang, kuk dikea temed e tia kid a ta er a issue el dirk chelebangel a rechad er a Belau el ta er a sisebel a udoud, e merekong e kid a mle arrest er a rebetok el chad el mle involve er ngii er a gambling, internet gambling. E le se er a letobed a ikel article el kirel tia el story el kirel a tia el, a ikel dul uase ng illegal gambling. E sel domes e ng dimlak el mutaut er a llach so far el kirel a illegal gambling. Te tilemellii a llechul a labor. E mla kaitebetobed. E a rebebil er tir a challenge er a. E aikei kid a bebil er a source er a income el sebechel beches el udoud el me soiseb, e diak el metemall a chelsel a beluad. Le ng diak lousekool er a beluad me a diak el, I see. E ngera kora uldesuiu el kirel a gambling, a internet gambling? E le sel, le llach a di allow a four el two el pachinko me a two el. I see. A gambling, e le aika kid el internet gambling, aikang a uchul me ng mekngit er chelecha el taem, a ua kid el chad er a Belau. A diak el sel control er sel, ng diak dodengelii sel profit el make er ngii. E ng ua ngak er chelechang a lsekum ak chad er a Sina ngar tiang e gamble er a internet, e ak make a money, e sel ududek a di melemalt el mo er a account, sel account er ngak er a Sina. Nowhere else. Me ng open up er ngii, me te lomechar a betok el license, ta el tela license, tausen a chimo e ngerang. A lsekum ke open up er ngii, ng kirem el make sure el uasei a system, a government a mla, a Belau a mla set up er a system el make sure el uasei ng sebechel collect er a sel share er ngii er a chelsel a ikel bla el profit el bla lemake er ngii er a tia kid el internet, e ng meringel er chelechang a te keep track er a, tirka di electronics me te di win e merekong e ng mla mo er a savings er tir me diak sebeched el Almost impossible. Ng locha diak a expertise er a rechedad el uaisei me kede di train er tir e ng sebechir. Ng diak el to train the train. Kede bai di mo olterau a license e merekong e ng kmal diak el sebeched, ke mekerang e medengei el uasei ng tela profit er a. Kede train er a rebebil er kid. Ng di kede nguu a chad el meduch er aika kid el tekoi er a electronics me a internet el nguu el mei. Me ngii kid a mo guide er kid, e merekong e develop er a system el okiu a llach, e merekong mo sebeched el collect er tiang. E lsekum te ng diak a ngera el temellii, te di ousekool er a melidiul, me ng diak a ngera el temellii er tiang. Ng di chelecha el taem a kumes e ak nguu a news e te nguu el uasei kom di ngar er ngii a llach el kirel a illegal gambling. E yet e ng di mla $50 a labor violation. O, ba, di kira me a ua cell phone er tir me a. Me aika, omngai aika el di sel a klalo, so, me ka hal kuker er kemiu el uasei, ng diak di el beot a di te open er ngii el diak a unlimited a license. E dolterau a license, assume 10,000, e ng 45,000, assume dolterau a license, me mo er a 10,000 er a license, e mo ousekool el mo er sel soam a ta el rak. Tirka a lsekum ng dimlak el limit er ngii, me tirka el ta el milo a Sina el me lousekool. I see. A lsekum ng dimlak, a lsekum ng diak el make a money er a tia kid el internet gambling, they wouldn't risk coming to Palau and do this. They're making millions. I see. I'm telling you, they're making millions. E diak a tax er ngii el nguu. E ng a rechad er a Sina a ngar er ngii tia kid el mentality er tir. Ak mo er a ta er a beluu, el ngar er ngii a llach el mo tomei er ngak a ureor tia kid el siobai, e ak make a $1,000, e pay $100, I'll do it. I'll break the law. I'll break the law and pay $100, e me $900 profit. Sei a mentality er a Sina. Uaisei. Ng diak me chelecha e kede kora mechar a ulebongel me ng tia kid el ak mo meskau a sel kot el oberaod el ker. Le ng kid a soad el kumes er ngii, ak mla mo merael a ngklel er a mo er a tia el rurt. Me a kuker er kau el uasei, ke mo remurt el mo president, ke vice president, a lechub ke mo remurt el mo senate, a lechub ke mo remurt el mo er a House. E ng mla tuobed a ngklem el uasei ke remurt el mo er a House er a Beliliou. Kmal mesaul er a ungil ker e Ngirmang e ka dirrek el ak mle surprise a kuk news e ng ngar er a headline el uase ka olekoi a mo remurt me a delegate. Engdi ng, you know, aika kid a mla da oungerachel a tekoi el buai me ng diak el matter el bo el tobed a ikeikid. Di ngak a tirke el chad e Ngirmang, ak di nguu tia kid el kmo mtechim e kom omes er ngii. Ngak a ta er tirke el mekesai el chad er a chelsel a beluu er a Belau. Ng diak el soak el spend a time el dengchokl el mesaod er a tekoi e merekong. Ng soak el dengchokl e mesaod er a tekoi el smodii el mo ungil, e mo medengei el uase ng kirel el kedmekill, e merekong me kiis el mo meruul er ngii. Sei kid a ngak a uaisei kid el chad. Me ng ak di nguu el mtechir sei kid el meskemiu, e sei a mo kora mo subed er a ikeikid el question er kemiu. E le, Sado, ngka el sechelik a ta er a kot el meduch el meluches a tekoi er a Merikel el chad er a Belau. Ng di kuk sba tekoi er a Belau, ng locha ta metitur er ngak, ng di tekoi er a Merikel a sebechek el uase ng ta er a kot el meduch el meluches. Tirke el, a lsekum tirke el meluches el chelecha el sils, tirke el meluches a tekoi er a Merikel, kmal betok a rengalek me aika el mla mo meluches a tekoi er a Merikel. Ng di ak melekoi er kemiu el mekekerei el chad el kumes er kemiu, kom ngar er a Facebook me aika el tekoi el meluches, ngka kid a ta er tirke el sebeched. Me ng ngar er ngii sel talent er ngii. Ng di kora mekngit a renguk er ngii, Sado, le kid a ngar er a news er a bek el sils el meluches me a ngar er a radio me aika, e ng di berrotel a Ngerkesoaol. E me a mo Beliliou e mo er ngii, ak mo, kau ng diak merekong e mtobed, e mteloi er kemam le kid a locha dirrek el mla el telemall er a uldasu me a omeluches me aika el sebeched el otobed aika el tekoi me a rechedad a mo medengei. E mo sebechel el nguu el tia el beluad. Le di chimo el rolel e kede mo, tia el beluu a mo ungil merael, e mo meloseb, a lsekum kede mo kaodengei er a uldasu er a tuobed a omeluches me a omelekoi, me a radio, me a TV, me a newspaper, me a buk, me aikang. Me ng mo sebechel tia el beluu el mo ungil merael. Me ng ak kulengit er kau el uase kau ng diak el sebechem el kuk mo dersii sel talent er kau me a duch er kau, kau tia el uase kede ngchokl el omdasu a tekoi, e kudmeklii e mekiis el rullii. E ngak a mla mes a writing er kau. Me ak uase, chelecha el temel a otebedel a uldasu, a rechad er a Belau a ungil bo lodengei el uase, ngera aika el kakerous el uldasu me bo lsebechel el ungil melilt er a remengeteklir er chelecha el mei el sengkio, me oba tia el beluu er a eua el rak. I see. Ng sebechem el mo kemam, me kemam a rua sa, Ng diak, ngak a, me ak open to, a lsekum ng important el kirel a beluu er a Belau, e sei kid a, I'll do it. I'll be with you guys, so, er sel bek el taem el kemiu a involve aikang, e merekong kede mesaod, me a lechub kede put them in writing, me ng mo sebechel spread out el mo er a, te betok a remekekerei el chad el tirka el ngar er aika el termak er chelechang a, sel taem a dosaod aikang e de fight er kirel aikang, te dirkak, betok er tir a dirkak el mechell. Mechell, I see. Me a dirkak ngar er a elementary school, me a lechub te mekerang. For example, ngak a se er a tia el PCS. Tia el PCS a se er a le formulate, ngak a mle one er a original member er sei. Me ng mle attend a couple of meetings, e mo diak el sebechek el kiei er a Beliliou e ak mle governor sel taem. Me ak di milekoi er a Sandra Francis el ng diak el sebechek el continue e ng ak mla mo mechesang el kirel a orretel a beluu. Engdi sei kid a mle, sei a mle ua el kmal mla er a uldesuek el protect er a beluu er a Belau. Sel taem er a Superport e kau ungil medengei e kede mle fight er tia el tekoi el all the way el mo er a Congress er a Merikel, mo er a UN, oi. E sel obo er sel 95th Congress. E ng ngar er ngii a babilngek el klilechesii, sei kid er a debo, ngak me a Roman Bedor a mirrael, a dilak el mo me aki mle kiei er a chimo el hotel, e mo attend er sei kid el meeting er a sel Natural Resources Committee. Committee. A Father Felix me a Ibedul, me te mle betok el chad a mlong, e ngak me a Roman a dilak el kiei er a chimo el hotel e mo er sei kid. Me ngak a kbo ng dimlak expect el uase ak mo mengedecheduch. Ng di ng soak el submit er sei kid el babilngek el kirel e sel Superport a mle dimlak el di el kirel mo er a Ngkesol. Mle drill site, me a mo er a tia el German Channel. Sei kid el babilngek a mle post er sei kid el uase mei er a German Channel, e ousbech er a Beliliou el mo ua el ngar er ngii aika kid el meklou el tank er ngii, e process aika el bo petrochemical plant a ngar er sei kid el meruul a oil me a gasoline me a ngerang klel. Sel taem, oh, I see. Sel taem kmal medengei, se a debo er sel committee hearing e ng kora di chimo el senator me a chimo el staff a ngar er sei me ngak a dirrek el mlo mengedecheduch. E merekong e se interesting a kmal dobedebekii a Senator Johnston er a Louisiana, ngii a mle chairman er sel committee. I see. Ng diak, me sei kid a, so, Le ngar er ngii a chad, a lsekum ngar er ngii a, a lsekum ngar er ngii a chad el soal el mo medengei el se, ikang kom di mo er a Google, e Google er a 95th Congress, e ngii a tuobed, e ngii a tuobed sei kid el babilngek el kmal bleketakl el uasei, I was one of the original environmentalist er a chelsel a beluu er a Belau. Er sel taem er tirka kid el mo lmuut er a olek er a Tommy me ng dirkak el skuul, ngar er ker e kemam e kid a fight er ker. I see. El a kede mechar a ulebongel e Sadoi me kam kora mo korir sel last el kuk kerim e merekong e dolengit ngka el rubak me kuk bo lesmerii tia el program. Ngera uldesuem el kirel a tia el tekoi er a marijuana? Mla se ng ungil a bo lsubed a lebo er a Belau me a lechub e ng diak. Kede mla smodii el ua tia el uchelel a marijuana el mla er a Beliliou. Kede kuk di based er a chelecha el taem er a beluulechad me a bebil er a beluu el mla kudmeklii tiang, ua Colorado er chelechang a melai a tax er ngii, el kmal klou a tax el lolai er ngii. Me a dirrek el betok a scientist el mla metik er ngii el uasei aika ungil kar. Te mla mo extract a osechel el mei e meruul el mo sebechel el kar, ousbech el, a rechad a ousbech el kar. Me ng a kuk chelsel a beluu er a Belau, kid a kot el conservative a rechad er a Belau. Kede uaisei kid a conservative, e kmal, e dirrek el religious, el kirel a mekngit el omeruul me a lechub e ng ikel kmo ngerang ngklel ngii a promote a mekngit el omeruul el mei er a chelsel Belau. Me ngak a uldesuek a tia kid. A lsekum ng a rechad er a Belau, a majority er a rechad er a Belau a kongei el uasei tiang a mla mo ungil klalo, a mla mo sebeched el nguu el mei, e merekong e ousbech er ngii, me a lechub e kede olterau er ngii er a chelsel a beluu er a Belau, e ak ultirakl er sei kid. Ak di mo oltirakl er sel uldesuir a majority er a rechad er a beluu er a Belau. Ng di lsekum ng mo mekedmokl sei kid me a majority er a rechad er a beluu er a Belau a sei ng mla mo ungil, ng mla mo sebeched el accept er ngii, e ng mo ngerechelel a kabelment me a Congress er a Belau el mo dengchokl, e maybe a kmal ungil llach. El ngii a mo sebechel diak el di protect er a remekekerei el ngalek, ng dirrek el protect er a rokui el chad er a Belau, e at the same time ng mo sebechel ngar er ngii a control er ngii el collect er sel tax er ngii el mo ousbech er ngii el bo el ta er a beches el udoud el me soiseb el mo er a omesengelel Belau el mo meruul a bebil er a ikel ureor me a lechub e ng tekoi el ngii a dirk teletelel el kid a chelebangel er chelecha el taem. Sei kid a kora, Alex, Sadoi, a kumes ngka el sechelik e ng mla answer sel kerik. Ngka mo remurt. Sel answer er ngii a political answer. A lsekum a rebeluu a sorir e ng mong, e a lsekum a rebeluu a diak e ng diak. A le kid a dimlak debechel er elii. A rebeluu el dirrek el orrenges a se, oi, lo, kuk mla mo kid a soiseb er a chereomel. Me ng tia kid a last el kerik e diak monger er ngii. Omrurt el mo er a House e a se ruchelek me a sechelik er a rechad er a Beliliou a uaisei e ke mo mesisiich. Tirke el mla tuobed a ngklir. A ker a uasei, obo er a House e ke mo remurt el mo speaker me a lechub e ng diak. Ng di diak monger er ngii. Me kuk ngii tirka, bo mo speaker tia el, e last el uldesuem. Ng diak, me klou a tia el techall, e usus er a rokui el chad el mo sebechir el orrenges er tia el program, e especially me a le mereng a sulel a ngka kid el Ngirmang el mlo sebechel ngoikak el mer tiang, e ketengek el kora mer a tia kid el program e mengedecheduch, since er a kngar a minister. E dirrek el kureng a sulem e Sadoi er a tia el program me a radio station er kau. E hopefully ng ua ikel bla molekoi el uase kede mo kmak e mesaod aikang, I'm open to it. Me a lsekum kuk ngar er ngii a anything in writing, I can do that. Engdi kede, ng diak de stop el kmak el kede kautok el mo lemei er a uldasu, engdi ng diak de bo de kaiungasech er ngii. Le ng a beluu a beluad. Kede kmal di kakoad er a uldasu e merekong. Me ngike el ungil a oterulel, a maketengel, el sebechel oterul el mo er a rechad er a Belau. Ngike kid a bo doltirakl er ngii e merekong e ng mo omtechei er kid e mengedmokl er a beluu er a Belau el together el me kid me tir. Me a da mo mesiou e Sadoi di bo kungei er sel, el ke mle pose er ngii a question er ngike el chad el mle call. Tia el mera el tia el tekoi er a rechad er a Sina el omals er tir a okeim el kluk e mla kloklir a uldurokl er tir. E versus a rechad er a oles el melemall a llach el mla er a klaikmalk. A kumdasu e ng kakerous el mondai, ng di kumdasu e ng locha kired el mo rullii a llach el open er tia el meseched el bai chance er tir er a Sina er a meklou el udoud, e de open er ngii me sebechir el, tirka el miliol el chad el me sebechir el spend a miliol el omechar a license. Me ng kuk ta, ng locha kired el open up, me kede olengit er a rechad er a Belau el uasei, me rellii, me ng uaisei ng ngar er ngii a llach el mla open e ng di four. Me ng mo, e kuk tekoi er a rechad er a klaikmalk, a kumdasu e tia dirrek el part er a culture er kid, a klaikmalk. A medengei a Beliliou a known el betok a malk er ngii. Me ng a kumdasu a klaikmalk a ungil, me ng kumdasu e sei kid a kirel a rechad er a oles, me a rechad er a Belau a klaikmalk a ungil. Ng di sel olab a oles el mo mera ultutelel a malk me aikang a telkib el oi. Ng di ng kirel mo control er ngii, me aika el kelel a uchul e ng me, me a ngerang. E mo kede rullii a blil a klaikmalk, sebeched el mo omes, kid a mekekerei el buik, kede mo, kede di omes el di mo meleches a malk. Kumdasu e ng ungil el oi, kuk rolel a entertainment, me ng di sei kid a mo ikang e kemiu a kmal mesaul el orrenges er tia el program, e again, a ngar er ngii a lsekum ng ngar er ngii a tekoi el kora meldung el mo bting el mo er a rechad, me especially a rechad el ngar er a obis er a buai. E kumdasu e mo medengei el uasei sel obo er a obis er a buai e ka a mo blil a biskang me a uos, e ng di bo lsebeched el mo uchul me le mekedmokl a tekoi, mekedmokl tia el beluu. Kede rokui el di soad tia el beluu a bo lungil, e kid a Belau a mlomes el chad e ungil tia el beluad, me ng mera el ikel mo lebo el uasei kede a uldasu, kede kakoad a uldasu el osiik er a klungiolel a tekoi, me a llemeltel, me a kltarreng. Mo sebeched el nguu tia el beluu el mo ruchei. Me a da ko mano mo mesaul el orrenges tia el program, e di mo medengei el uasei tia kid sel program el melisiich er a llemelted, me a klisiched el mo medengelii a kabelment er kid, e otobed a uldesued er ngii.